Nurix Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurix Studio obunachilari. Sizlarga yangi ayiqlarni olib keldik. Agarda sizlarga beshik to'y, sunnat to'y va tug'ilgan kunlar ayiqlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsanglar, chiroyli qilib animatorlar bilan tug'ilgan kunimizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Tayyorlab hech qachon adashmanglar. Nurix Studio bilan birga bo'ling. Orzu to'yxonasida xizmatdamiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Nurix Studio bilan birga bo'ling. Assalomu alaykum Nurix Studio YouTube kanalidagi o'quvchilar. Bugun Xudo xolasi Qizilqalaga Nazifa onamizni tug'ilgan kunini qutlaymiz. Umr jassar uzoq bo'lsin. Yuzga kirsin, sog' bo'lsin. Uldari qizlar atından boramiz. Qizilqalada Kesiptov degan yerga boramiz. Xudo xolasi tug'ilgan kunini kuchli qilib sovib beramiz. Nurix Studio bilan birga bo'ling. Tug'ilgan kunda kerak bo'lsa to'mendagi nomerga xabarlashsangiz, tug'ilgan kuningizni kuchli qilib sovib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ah,
Барышаңызды осындай күнгейдетті жерлесіңіз. Амин, амин. Нақызым.
Назипа әже, туған күніңіз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Өзіңіздің өмірлік жарыңызбен теңдей артайыңыз. Амин. Қызыңыз айдамады. Назипа. Неге бүгін туған күніңді беріп отырған екенсің? Құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, денің сау болсын. Бұл еді ұшып берді. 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 Ұшып Назипа, мына туылған күнің құтты бола берсін. Өмір жасың ұзақ болсын, денің сау болсын. Мына қосылған шағыңды тең қартайғайсын. Бала шағаң мұратын екеуің теңіне көргейсін. Ұлдарыңды үйлендіргейсін, қыздарыңды шығарғайсын. Ұзақ өмір сүріп деп, деген денсаулығын беріп Алла тағала. Сол Алланың арқасында ойнап күліп, жасылып, жайрап жүре бергейсің. Қосылғаныңмен қоса қартайғайсын. Бала шағаңның ұратын бар ақырай. Түбің бір болсын, шағаң өң болсын, жүзіндей саялы бол, жүзіндей мейуалы бол. Мына Алланың берген балдары бір ибалы мейірімді бала болып, сенің осындай әрпеште батқаны деп, бұларға үлкен рахмет. Бақыттар жатпасын, дәулеттері қайтпасын, өз қатарының алды болсын балдарымыз. Әр қашан осылайға жиналған ағайым туған ұстап, барлығыңды осындай күндерге жетіре берсін Алла тағала. Бәріңе несіп етсін. Құтты болсын сендерге де туылған күні. Құтты болсын, мә. Алты жасын құтты болсын, өмір жасын ұзақ болсын, мына шырақпенен бірге. Өсіріп атқан ұл қыздарының рахатын көріп, қызықтарын көріп, құдайдың жастарын жүзге жетіп, немере шөжеттердің бәрін қызықтарын көріп жүре бергесіңдер, аман болғасыңдар. Міне, осы алты жасына шыққан юбилейіне келіп отқан құда андылар, құдағайлар, бәрімізге құтты болсын. Қыздарынан туылған күнің өмір жасы ұзақ болсын. Құдайым, сендердің осында юбилейлер іске бару нәсіп етсін. Аман болын, сау болын. Дастарханға сән уақыт тойға жақсы күндерге жайсын. Жинаған дегендерің мәрт тойларына да берсін. Аман болын, сау болын. Анашым, туылған күнің құтты болсын. Өмір жасы ұзақ болсын. Әрдайым біздердің ақтықтарының қызын көріп жүре берін, әкешімен бірге мың жаса. Ама өкеммен кеңге қартайым жүзге жетті. Құтты болсын, өмір жасын ұзақ болсын. Көзім әлінің барады, сені көргімге
Ой, ребята, еще! Редкий хит, он пили, били, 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 били,
Айтаман, айтаман.